Kristus. Selamat pagi semua. Okey, jadi timpuh maya tu kitai deka nyediaka ati diri empu, kitai ngangauka bala kitai sebilik, bala menyadi, apai indai ngangau sida iya, gerak sida iya ti sida agi tinduk. Okey lalu ke kita ke udah sedia nya sediaka Bup Kudus kita, Bup Pantun kita deka berengkah dalam anak agi au. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Okey, jadi sebedau kitai deka muji nyembah Tuhan ke pagi tu, aram kitai buka bekunsi siti jaku Tuhan ke diambi ku ari Hebrew 3 bagi 13 ayat 15 au. Okey, ketu ke munyi iya. Nya alai, ulih iya, aram kitai seruran meri puji ngagai Allah Taala nyadika piring kitai, iya nya piring ti diberi kitai ngena mulut ti ngaku. Okey, amin. Tu ambi ari Hebrew au. Okey, nyadi uhh kitai akan nyediaka ati diri empu ke pagi tu, ke pagi tu kitai deka beri terima kasih ngagai Tuhan laban pemanah pemanah iya enggau kitai ke diberi iya sepanjang minggu dalam hidup kitai au. Jadi kitai ka ka mai siti lagu okey nyadi sebedau nya uhh aku ka mai kitai dalam sampi kitai uhh enggau lagu tu au. Haleluya. Aram kitai sama-sama nyediaka ati diri empu. Kitai mejamka mata kitai. Kitai renung sekali da fokus kitai ngagai Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Tuhan ningaka sampi kitai. Aram kitai sama-sama besampi. Kitai angkatka nyawa kitai ba pagi tu. Anang malu nya dalam Kristus. Dini alai endur kita ba timpuh maya tu nemu nya ba rumah tauka di tanah mega tauka dini alai endur kita Tuhan seruran ningaka sampi kita. Haleluya. Sampi nya kita ulih angkat ke jari kita, kita ulih angkat ke nyawa kita besampi. Aram kita besampi, besampi sama-sama kitai. Haleluya. Haleluya Yesus, terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Dia ke sampi kami Tuhan. Oh, sampi berterima kasih dalam pengidup kita. Sampi ke uh, family kita, keluarga-keluarga ke bukai ke dalam penusah mega tauka di nyalan sida ya ba maya tu. Kita besampi nyangkung sida dalam sampi kita sebilik. Haleluya. Sampi, sampi angkat ke nyawa kita enda malu. Tuhan ninga nyawa kita, Tuhan lengau ke nyawa kita. Haleluya. Angkat ke nyawa kita, enda malu. Tuhan ninga nyawa kita, Tuhan ninga sampi kita. Tu meh timpuh maya kitai enggau Tuhan timpuh maya tu. Haleluya. Sampai kita pejam, sampai kita ngangkat ke jari kitai, nyawa kitai. Lalu besampi ke uh, benung tutup penusah ba timpuh maya tu, penyakit COVID-19 ke agi bedau agi bisi uh, kes ke baru, kita besampi ke timpuh maya tu bala dutu, bala nurse, uh, frontliner ke bukai, polis, askar ke benung betugas timpuh maya tu, kita besampi ke sida. Haleluya. Haleluya. Lalu ada ingat mega kita minta ampun ngagai Tuhan. Haleluya. Beri terima kasih ngagai Iya. Angkat ke nyawa kita. Yes. Tuhan seruran ninga ke nyawa kita. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Angkat ke nyawa kita. Oh, beri terima kasih. Oh, haleluya. Sampai kita sampi, sampai kita main lagu tu lebih dalam lagi. Yes. Haleluya. Yes, Lord. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Ke pagi tu Tuhan, kami sekali datai bandur tu Tuhan. Kami ngangau ke nuan Tuhan, laban kami ngaku nuan raja segala raja dalam penghidup kami Tuhan. Kelebih agi Tuhan kami nak kami ka minta ampun ngagai Nuan Yesus ti semak tegal pendiau kami ulih runding mulut kami pending kami Tuhan. Tuhan ampun kami Yesus. Kami nemu kami orang ti bedosa. Kami nemu Nuan kami enda uh, enda patut ba mua Nuan bekenya Tuhan tang tu meh kami Tuhan kami ka ngubah hidup kami lebih dalam agi lebih manah. Nya lebat timpuh mai tu Tuhan kami suruh besampi ke Nuan baru Yesus. Ketegal lengau kami ke Nuan, kami ka muji nyembah Nuan lebih dalam lagi Tuhan. Nya alai ba pagi tu Tuhan, dinga ke tiap iko sampi kami Tuhan. Nya alai kami ka beri terima kasih pemeri ke dibudah beri Nuan Tuhan. Pengerai kami mega Tuhan. Tuhan ti semak kami sakit ke pagi tu, kami minta dalam nama Tuhan Yesus menggerai ke kami. Dan sebab kami bisa sakit, kami lemih, kami nak nemu daya lagi Tuhan, angkat kami Tuhan. Mina kuasa Nuan Tuhan, tetap ngangkat. Awak kami terus muliakan nama Nuan Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. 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 Kita main lagu tu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tegal pemanah Nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih Nuan sepanjang hidupku. Sekali dah, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Mana Nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih Nuan sepanjang hidupku. Angkat ke jari kita, kita madahkan terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu Nuan nyediaka puji ngagai. Sekali lagi kita main lagu tu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan segenap hati kita. Amin. Tuhan dengar ke nyawa kita. Ti udah. Amin Yesus dalam hidupku. Amin Tuhan. Terima kasih Yesus tegal pengasih Nuan sepanjang hidupku. Akan ke jari nyawa kita. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu Nuan nyediaka puji Oh, terima kasih Yesusku. Terima kasih oh Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu Nuan nyediaka puji Oh, terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku berkat ti diberi laban saritu Nuan nyediaka. Kita mai lagu tu. Terima kasih Tuhan. Kasih. Amin. Aram kita mai lagu tu dalam sampi kita ke pagi tu. Yes Lord. Tuhan ninga ke nyawa kita. Amin. Terima kasih. Terima kasih Yesus. Amin. Sekali dah. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan. Haleluya. Terima kasih. Amin. Tiudah. Amin. Hidupku. Terima kasih Yesus. Tegal pengasih nuan sepanjai arap dia lagu segenap hati kita kita pada terima kasih Yesusku. Haleluya. Terima kasih Yesusku. Tegal berkati diberi laban itu nuan nyediaka puji puji. Oh, terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku. Tegal berkati diberi laban itu nuan nyediaka puji. Oh, puji ngagai nuan. Puji, oh, puji ngagai nuan. Puji ngagai nuan. Mari kita nyembah ya. Oh, angkat ke nyawa kita. Oh, kami semua anak Tuhan. Aram kita sampi sampi ngagai ya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Yesus. Tegal pemanah nuan dalam penghidup kami. Kami pagi tu sekali dah boleh celak ke leka mata kami Tuhan. Kami ngangau ke nuan Tuhan. Lepas Tuhan, nuan Tuhan ti nyelamat kami Tuhan dalam segala perkara. Nyalai Tuhan, ke pagi tu kami sekali dah terima kasih ke nuan Yesus. Nyalai Tuhan, pagi tu megak Tuhan, kami sekali dah Tuhan dekat nyediakan diri empu dekat mendi ke jakuk nuan Tuhan. Awen engau kami Tuhan, sepanjai kami ninga ke jakuk nuan, sepanjai kami ninga ke Bup Kudus, berkongsi ke jakuk nuan, ajar semiang bekat Tuhan. Awen berkat ke tiap ikut tubuh kami. Awen jakuk yang boleh jadi kelalau dalam penghidup kami apai. Nyalai Tuhan, kami sekali dah terima kasih ke nuan Tuhan. Terima kasih sekali dah segala ya semua ya Tuhan dalam penghidup kami. Haleluya. Kami nyerah sekali dah. Dalam nama Tuhan Yesus kami dah besampi. Amin. Okey. Kita puji Tuhan. Kita gempur baru. Okey, tebap ke jari kita. Tebap jari. Kita gempur. Kita gempur baru. Dekat puji. Dekat puji Tuhan. Kita bertemu baru. Sam setuju. Sam setuju. Utai mana dekatnya diberi Tuhan ke kita. Kita gempur baru. Kita puji Tuhan. Kita puji. Sekali dah. Kita gempur baru. Kita gempur baru. Dekat puji Tuhan. Kita bertemu baru. Sam setuju. Utai mana dekatnya diberi Tuhan ke kita. Kita gempur baru. Dekat puji Tuhan. Dekat puji Tuhan. Dini-dini endur muji Dia. Lebuh nuan ingat puji Dia. Bakal. Mulia ke Nuan. Kemesai, kemesai meh Tuhan nuan, puji tinggi nama Iya, kudus meh meri pengidup ke. Sekali da, kitai gempuru baru, kitai gempuru baru, deka muji Tuhan, kitai betemu baru, saum setuju, utai manah, utai manah deka nyadi diberi Tuhan ke kitai, kitai gempuru baru, deka muji Tuhan. Angkat ke jari kitai. Dini-dini endur muji Iya, lebuh nuan ingat muji Iya, baka tasik pengerindu Iya ke nuan. Haleluya. Kemesai meh Tuhan nuan, puji tinggi nama Iya, Jesus meh meri pengidup ke nuan. Dini endur, dini-dini endur muji Iya, lebuh nuan ingat muji Iya, baka tasik pengerindu Iya ke nuan. Kemesai meh Tuhan nuan, puji tinggi nama Iya, Jesus meh meri pengidup ke nuan. Kemesai meh Tuhan nuan, kemesai meh Tuhan nuan, puji tinggi nama Iya, Jesus meh meri pengidup ke nuan. Jesus meh, Jesus meh meri pengidup ke nuan. Jesus meh, Jesus meh meri pengidup ke nuan. Semina enggau Allah Taala, semina enggau Allah Taala, kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala, kitai ngalah semua kuasa. Tuhan ngindir, Tuhan ti ngindir ni semua kuasa Sitan, semua kuasa Sitan, kereja nyelai deka nyadi. Semina enggau Allah, sekali dah, semina enggau Allah Taala, semina enggau Allah Taala, kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala, kitai ngalah semua kuasa. Tuhan ngindir kuasa Sitan, Tuhan ti ngindir ngindir semua kuasa Sitan, kereja nyelai deka nyadi. Semina akan ke jari kitai, kita pada ke tralala, tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la la la, tralala la, tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la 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 la, tralala la. Sekali dah, semina enggau Allah Taala, semina enggau Allah Taala, kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala, kitai ngalah semua kuasa. Tuhan ngindir, Tuhan ngindir ngindir semua kuasa Sitan, kereja nyelai deka nyadi. Semina enggau Allah Taala, tralalala, tralalala la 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 la, tralalala la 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 la, tralalala la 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 la, tralalala la la, tralala, tralalala la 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 la, tralalala la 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 la, tralalala la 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 la, tralalala la la, tralalala la la, tralalala. Tempat ke jari kita. Haleluya. Okey. Okay, menyadi dalam Kristus, terima kasih. Itu kita dekat sampai aja Tuhan Yesus. Sertai kita. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Anang meh kami ngagai penguji, lalu lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Kini dalam Kristus sekali dah kita angkat baru berdiri pantun 4 semua kita bangsa mensia lamba 200 babu pantun. Semua kita bangsa Malaysia, puji meh pengaga Tuhan, awak penglepas dimulia, ulih sampal endang meruan. Bepantun semua dunya, patut sampal meka muji, ulih nyawa ngandal kaya, kita diulu kita dini, pantun mana endang patut, jaku basa jaku puji, nama Tuhan kami nyebut, berita badas kami nusi, kasih Tuhan nadai hapus, pemenang Nuan endang meruan, puji Tuhan enda putus, selamat Malaysia dunya pentan. Amin. Sertai kita jaku pengarap Rasul, sertai kita. Aku arap ke Allah Taala, Apai Pemadu Berkuasa, pengaga langit enggau menua. Aku arap Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kita, ke dikandung kau kuasa Roh Kudus, lalu diada Maria dan Ratu Ci. Ia merinsa maya Pontius Pilatus. Ia diregang, lalu parai, lalu tumbang. Lalu 3 hari ia angkat pulai hidup baru. Ia niki ke serega, lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai Pemadu Berkuasa. Hari ini mereka datai baru ke ngadu perkara manusia, orang ke agi enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, sekaban semua orang ti kudus ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke hidup manuai. Amin. Okay, selamat pagi. Kita ke dulu ninga baca Bup Kudus. Jadi sila kita Bup Kudus kita ba dia tadi ba Injil John bagi 14 ayat 1 datai ke 7. John 14. Mula baru. John. John 14 ayat 1 datai ke 7 ba lambar 180 ba Pechanggut Baru. Enti kita udah nyila sedia awakka kita uh, sama enggau aku macha jaku Tuhan ke pagi tu. Nyalai uh, sertai kita 1 2 3. Anang tusah ati arap ke Allah Taala. Lalu arap mega ke aku. Dalam rumah apai aku, aku mayuh bilik. Ti enda baka nya, aku enda madah ngagai kita. Aku deka kin lalu nyedia ke endur ke kita. Lalu enti aku mupuk lalu nyedia ke endur ke kita, aku deka pulai kitu baru, lalu mai kita ngagai aku empu, ngambika dia endur alai aku, dia mega endur alai kita. Kita nemu jalai ngagai endur ti deka digagai aku. Tumas lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, kami enda nemu kini ke Nuan deka mupuk. Baka ni ko kami nemu jalai kin? Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Enti kita ngelala Aku, kita deka mega ngelala Apai Aku. Berengkah ari diatu kita ngelala Iya, lalu udah meda Iya. Nya munyi bacha nya Bup Kudus kitai ke pagi tu. Awakka Tuhan merekatka bacha kitai nya alai. Sebedau ku nya belabuh ke ajar ke pagi tu nya alai awak ku mai kitai dalam sampi. Sampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai ke meru kuasa. Terima kasih ke pagi tu Tuhan udah ngelumbuk kami baru ke deka ninga jaku Nuan. Terima kasih ke bacha jaku Nuan tadi Tuhan ke didinga ba tiap iku kami. Lebih agi Tuhan ba sida ke ba dalam bilik rumah panjai enggau dini-dini alai ke tiap nembiak Nuan Tuhan ke ninga ke macha jaku Nuan ke pagi tu. Lalu pia mega Tuhan awak ke penyau Roh Kudus Nuan enggau aku ke timpuh tu, awak ke semua penemu penau minta aku Tuhan datai ari Nuan ke pagi tu. Awak ke tiap iku kami mega Tuhan ke deka ninga ke jaku Nuan ke pagi tu diberekat tega Nuan mega Tuhan bisi enggau kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Okey, menyadi dalam Kristus, nyalai nya meh dibacha Bup Kudus kitai tadi bagi Matthew 14 ayat 1 datai ke ayat 7. Ramai jaku kitai ke pagi tu iya nya aku meh jalai, pemendar enggau pengidup. Reti ne tadi Tuhan nya jalai, Tuhan nya pemendar enggau Tuhan nya pengidup. Au nya ke diambi kitai ke pagi tu. Nya alai lebuh kitai meda ba rambai jaku kitai ke pagi tu tadi nya alai uhh menyadi dalam Kristus enti enti bala menyadi bisi bejalai ngagai siti menua ke baru. Reti nya menua ke enda ditemu kini ke tunga pejalai nya tadi. Nuan sigi beguna ke nama tu petunjuk jalai reti nya petunjuk arah kini ke tunga jalai nya tadi. Lalu jalai ke manah kena ngasuh nuan salah tauka enda ngasuh kitai nya tadi nyau tesat ke bukai. Nya reti ke aku tadi lebuh kitai meda ditu tadi nya. Lalu lebuh kitai berati ke ditu tadi tentu ke tauka lebuh kitai enda nemu nya tadi lalu kitai minta tulung tauka mai siku orang ke tau nyereta dalam pejalai kitai nya tadi orang ke nemu jalai. Au reti nya orang ke nemu kini ke tunga jalai nya tadi au kitai mai orang nya awak kitai tadi enda tesat. Ba bacha kitai ke pagi tu tadi, lalu Tuhan madah ngagai kitai, lalu mega Tuhan Jesus ngingatka bala murid iya, lalu madahka sida iya deka ninggalka sida sereta pulai baru ke serega. Lalu nya utai ke padah Tuhan ditu tadi. Laban iya mega ngingatka sida dini endur ka dilawa iya. Kini ke ka mupuk tadi. Laban ku Thomas madah. Ku Thomas madah ba iya lima, Tuhan, kami enda nemu kini ke nuan deka mupuk. Baka ni ku kami nemu jalai kin? Jalai enti kitai meda tanya tu tadi kitai sebuka Thomas mega enda nemu kini. Dan sebedau nya mega Tuhan nang udah madah ngagai kitai. Dalam pengidup kitai, nyentuk kitai nya udah ngelala Jesus. Lalu saut ba tanya Thomas tu tadi, nyadi dalam Kristus, Tuhan Jesus madah diri iya tiga iti dalam nama nya tadi. Iya madah ke keterubah, Jesus nya jalai, lalu kedua agi nya Jesus nya pemendar, lalu ketiga nya Jesus nya pengidup. Lalu nya utai ke Kunsi kita nyadika batang ajar kitai ke pagi tu menyadi dalam Kristus. Nya alai ke keterubah iya nya Jesus nya meh jalai. Jesus nya meh jalai. Munyi ku aku tadi kitai meda ke pagi tu tetumpu fokus kitai nya ba Jesus. Ukai keterubah tadi nya ba jalai kini ke tunjuk jalai tang ke pagi tu fokus kitai Nya ba Jesus, ba Jesus empu. Nya keterubah tadi Jesus nya jalai. Lalu dia kitai meda Jesus semina iya aja jalai ngagai Apai. Jesus semina iya aja jalai ngagai Apai. Ba ayat 6, bacha kita tadi ba ayat 6 madah kitai Jesus lalu bejaku ngagai iya. Ko iya, ko Jesus, Aku tu meh jalai. Pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Nyadi ditu tadi fokus kitai iya nya Jesus nya ke jalai. Nyadi ke jalai lebuh kitai ka ngagai Allah Taala. Jesus tu meh jalai. Nadai orang bukai enti kitai ka kin mesti nengah Jesus. Laban dalam semua nya tadi nya ba Jesus magang-magang. Nyadi ditu Jesus madah semina iya aja. Au, semina Iya aja ke jalai tadi. Nengah iya orang tau ngelala pemendar pasal Allah Taala, lalu orang nya tetemuka pengidup ti amat ke meruan dalam Allah Taala. Lalu menyadi dalam Kristus, iya nya aku sigi ngadang ngagai semua kita, au, ngagai semua kitai mega sigi nemu Jesus nya meh jalai ba semua utai, kelebih agi nya lebuh kitai ka ngagai Allah Taala. Nya alai enti kitai meda aa terus ngagai Allah Taala lalu kitai enda nemu baka Thomas tadi aa kini ke penunga kini ka mupuk nya alai mesti nya melalui tauka nengah nya Jesus empu tadi au ke jalai tadi. Lalu poin kedua ba satu keterubah tadi nya Jesus semina iya aja jalai ngagai selamat. Au, tadi jalai ngagai Allah Taala, jalai ngagai Apai kitai. Tu nya Jesus, nya semina iya aja jalai ngagai selamat. Kini kitai ka selamat. Au, iya nya mega selamat. Ba surat pasal Kereja Rasul, bagi 4 ayat 12, lalu kitai meda pengelepas semina ditemu dalam siku orang siku aja. Laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti udah nyelamatka kitai. Nadai ke ulih nyelamatka kitai. Au laban kitai berandau ke dalam ditu tadi, tentulah kitai ba dunya tu bisi te nyelamat kitai. Enti kitai ke angus, enti bumba, enti enchuri, enti polis tauka beperang dalam nya sedadu ka nyelamatka kitai. Tang diatu tadi iya nya jalai kitai ka selamat ditu tadi nya pengelepas dalam pengidup kitai. Nya ba kereja rasul ditu tadi. Lalu ba ayat ditu tadi selamat nadai dalam sapa-sapa orang. Reti ne tadi lebuh kitai ke selamat nadai. Nengah beteresa tauka nengah orang bukai tauka sapa ke lala tauka apai kita, sebilik kita. Ukai. Selamat enti nadai dalam sapa-sapa orang. Reti enti iya nunjukka ngagai semina Jesus aja ke jalai ngagai selamat enti. Lalu selamat nadai dalam sapa orang. Lalu bala murid nemu utai ti diguna bendar iya nya ba tiap iku orang. Au, tiap iku orang nya tadi patut selamat ari dosa enggau pengeringat Allah Taala. Ba dua bengkah tadi, selamat ari dosa enggau pengeringat Allah Taala. Nama utai ke nyadi ba dua iti tu tadi? Au. Nyadi enti bedosa, au. Ti kitai enda diampun tau kitai enda nyesal upah dosa nya pemati ba semengat kitai. Au. Nya alai pengeringat Allah Taala kitai nemu nama ba penyanggup baru nama utai ke ngasuh Allah Taala ringat nama utai ke nyadi. Nyangka diatu mega tu mega nyadika pengingat Allah Taala. Au penyakit ke datai ukai semina ba menua kitai seluruh dunya. Au, nyangka nya pengeringat Allah Taala, kitai enda nemu. Au tang kitai majak besampi awakka semua tu nadai au nadai tau ngerusakka pengidup kitai ke arapka Iya. Laban ditu tadi madah kitai nya semina Jesus au jalai ngagai selamat lalu kita besampi awakka tiap iku kitai selamat mega. Lalu dia tadi madah kitai lalu sida mega ngajar semua tu enda ulih ari sapa semina datai ari Jesus aja utai ditu tadi. Lalu lebuh ngajar tu tadi nadai ari sapa ari sapa tang ngajar utai ditu tu pasal selamat tu tadi nya semina ari Jesus aja. Sehari tu kitai deka bepadah nengah Injil. Nengah Injil sereta betanggungjawab ke gereja berat kena kita madah ngagai semua orang. Pasal kitai nemu Injil, tanggungjawab kitai nengah gereja nya ke malu berat. Laban kitai ka madah ke semua orang, ke sebilik kitai, ke rumah panjai kitai, orang ke ngelala kitai, ke selalu enggau kitai bejalai, kitai ka madah ke sida iya. Iya nya selamat semina nengah Jesus tadi. Ngagai semua orang. Nya tanggungjawab ke berat ba gereja kitai ke sehari tu. Maya kitai bisi jalai nuju selamat ke bukai, gereja nya tau disebut nadai pengadang laban begereja nitihka hari aja. Tu enda sigi amat nyadi dalam Kristus. Nya alai enti kitai meda maya kitai bisi nuju selamat ke bukai. Laban kitai berandauka selamat semina nengah Jesus aja, ukai nengah gerija, ukai nengah sapa-sapa. Nyadi enti utai ke baka nya nyadi, pengadang kitai lenyau. Nama utai ke karap kitai mega nyau nadai agi. Au. Nya alai semina kitai nya tadi nyau bekereja nitihka hari au dalam gerija kitai. Tang semua nya enda nyadi. Laban kitai tetumpu Jesus nya jalai selamat kitai. Jalai enti kitai madah mega ba semua tiap iku orang, kitai mesti madah Jesus nya selamat. Jesus nya jalai selamat. Tang nitihka Jesus empu, kitai meda John 14 ayat 6. Lalu nadai pengadang deka selamat selain di dalam Kristus. Jesus empu madah, nadai ulih selamat ti nuan ka ke bukai, ti nuan ka ngagai menua bukai, semina Jesus empu. Tu iya empu madah ngagai kitai. Ba Kereja Rasul 10:43 enggau 1 Timoti bagi 2 ayat 5 datai ke 6 bisi madah kitai. Jaku tu sigi nyadika pelasar ba siku orang penginjil. Nya alai enti kitai nyadi penginjil tauka lebuh kitai udah nerima Jesus Kristus iya madah kitai. Awak kitai ngajar orang mai orang datai ngagai Tuhan. Awak semua kitai tau nyadi ke penginjil Tuhan. Nya nyadi ke pelasar kita tadi lalu kita madah Jesus nya jalai selamat. Nya utai ke deka peda kitai. Poin ketiga ari. Jesus nya jalai tadi madah kitai Jesus semina iya aja jalai nerima pengerindu sereta pengiduh ari Allah Taala. Enti kitai ka nerima pengerindu ke datai ari Allah Taala lalu ka ngasuh nya nama tu Allah Taala tu bisi pengiruh ka kitai. Tau reti nya deka meda ngemata nama-nama utai ke kereja kitai, nama utai ke deka dikangau kitai ngagai Iya, lalu Iya bisi pengiruh ngagai kitai lalu nya utai ke datai ditu tadi. Ba John bagi tiga ayat 16, lama madah kitai, kitai selalu ninga ba ayat tu, ku iya madah, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan au belama-lama iya. John 3 ayat 16. Lalu kita meda tumpu ke ba ayat tu tadi mega si sigi besai pengerindu Allah Taala ke dunya tu. Au sigi besai pengerindu Allah Taala ke dunya tu. Enda ulih nama tu disukat kitai. Enda ulih ditepak kitai ke nya tauka besatup jari kitai au pengerindu aja enda nangka nya aja tang chukup luas. Nyadi ayat tu mandangka isi ati enggau tuju Allah Taala. Au isi ati iya din ngagai semua kitai enggau tuju Allah Taala dalam pengidup tiap iku kitai orang Kristian iya nya menyadi dalam Kristus. Lalu ba ayat tu tadi kitai ke meda satu nya kitai meda pengerindu Allah Taala chukup luas munyi ku aku tadi enda ulih ditepa kitai besatup jari tadi enda ulih nama tu di Dipeda kitai baka nya aja. Tang pengerindu Allah Taala chukup luas mai nya ke semua orang. Ke semua orang reti nya tiap iku kitai ke duduk ba dunya tu. Iya nya dunya tu ba 1 Timoti bagi 2 ayat 4 ayat 4 bisi madah kitai chukup luas pengerindu Allah Taala tu tadi. Lalu kedua, Allah Taala nya meri. Ditu kitai fokus ba jaku meri. Meri anak iya nyadika piring muai dosa ba kayu rega. Au, pengelantang datai ari ati Allah Taala empu enggau penuh pengerindu. Nya kebuah iya meri anya anak tu tadi. Ari pengelantang ati iya. Ukai utai dipaksa. Au, paksa tepaksa iya meri nya Jesus Kristus ngagai kitai. Ukai penya. Pengelantang datai ari ati Allah Taala empu, enggau penuh pengerindu ke tiap semua utai ke digaga Iya. Lalu piring Jesus tu ukai utai ti dipaksa dikerejaka ulih Allah Taala. Lebuh Jesus tu nyadika piring ke idup ke nganti semua piring kitai. Lalu kitai meda ba Roma bagi 8 ayat 32. Lalu 1 John bagi 4 ayat 10. Bisi meda pasal Jesus nya ke nyadi piring tadi. Lalu ketiga, pechaya. Pechaya. Pechaya arap ke utai ke dikarap ke nuan. Tauka bisi jaku Yunani ditu pisteuo ku iya dia. Au, bisi ngembuan tiga iti ti nya tiga unsur utama. Baka ni kitai madahka nya tiga iti tu tadi lalu kesatu iya nya Keyakinan ke tegap ku kitai nya. Keyakinan ke tegap, ke kukuh, ke kuat nya tadi iya nya Jesus Kristus nya Anak Allah Taala enggau siku orang ke nyadi penyelamat mensia ke lenyau. Reti nya tadi lebuh kitai bisi keyakinan keyakinan kitai nya tadi ke kuat lalu kitai madahka au Enda madah ke aku kitai enti tadi tang kitai madah ke terus au enggau ati ke kembang madah ke Jesus nya sigi anak Allah Taala. Au te ke nya reti dia tadi au. Lalu mega iya mai penyaum diri enggau penaluk ngagai Kristus. John bagi 15 ayat 1 datai ke 10. Lalu kepercayaan penuh dalam Kristus. Au iya ulih Sereta besedia deka ngambi semua kitai nyentuk selamat ti kekal enggau penyaum enggau Allah Taala di serega. Ke pengarap kitai entari ke ngasuh kitai besaum enggau Allah Taala nyentuk kitai besaum ba serega ku iya. Nya ba selamat nya tadi. Nyadi keempat nya ba pengerindu. Ditu tadi nya iya madahka siti ayat binasa. Binasa reti nya utai ke ka nama tu munas, utai ke ka ngelenyau, utai ka nganu ngerusak. Reti nya jaku binasa tu tadi nya nyadika jaku ke selalu ba ayat 16 tu ke enda ditinggalka ba ayat 16 tu tadi. Reti nya jaku tu enda nunjukka ngagai pemati jasmani. Tang ngagai ukum ke kekal ke mai pengerusak. Nya alai enti kitai meda ditu tadi iya mai pengerusak dalam pengidup binasa pengerindu enti tadi. Nya alai enti Allah Taala enda rindu kitai, enti iya ringatka kitai tentu kitai deka binasa. Reti enti tadi. Tentu iya ka meri ukum ngagai kitai, meri ampuh bah ba dunya kitai, nama tanah berenyang, mayuh macham utai ke binasa ke disebut ditu tadi. Nya ba pengerindu Allah Taala enggau pengeringat iya dia tadi. Lalu kelima nya hidup kekal tau meruan belama-lama iya. Nya pemeri ke diberi ulih Taala ngagai kitai maya timpuh kitai diadaka baru. Nya idup kekal. Tu pemeri ke chukup spesial ba pengidup kitai ke diberi Allah Taala ngagai tiap iku kitai. Nya kekal ditu tadi nya mega ukai nunjukka ngagai meruan belama iya. Au, tang mega kualiti pengidup kitai ke sehari tu. Reti nya nunjukka kitai sehari tu kitai sigi enda orang Kristian, pagila mega kitai sebaka, lusa mega kitai sebaka. Ba tiap-tiap hari ke ka datai mega kitai sigi orang ke arap ke Allah Taala ke arap ke Jesus Kristus nya ke Anak Allah Taala tadi. Au nya iya ku iya ke ba kekal tadi kitai bisi nya kualiti ke pengidup ke chukup manah ke besari-sari. Nyadi siti jenis pengidup Tuhan tadi. Au pengidup ti ngelepaska kitai ari kuasa dosa. Nya pengidup ke ngelepas kitai, ke nyerara kitai enggau Sitan, enggau Iblis, sereta enggai ke pengidup dunya tu ba dalam diri kitai entari awakka kitai tu ulih ngelala sapa Allah Taala entari. Enti kitai enda ngelala baka ni kitai deka betunga enggau orang ke deka dikelala kitai entari. Lalu kedua, Kedua, Jesus nya pemendar. Au, kedua, Jesus nya pemendar. Nyadi poin kesatu ba tu tadi nya pemendar nya standard ke besai reti dalam nama-nama utai dalam pengidup kitai. Au, standard ke besai. Reti nya nama-nama utai ke peda kitai ke dipandang kitai ba standard nya tadi ke chukup besai reti dalam nama-nama utai dalam pengidup tiap iku kitai nya tadi. Lalu enti kitai meda Job 33 ayat 23. Nyangka ukur melikat bisi deka datai nyaup sida. Siku ari beribu-ribu iku melikat Allah Taala ke ngasuh kitai ingatka pengawa kitai. Lalu siku antara melikat tu deka mai kitai ngagai jalai pemendar ba tiap iku kitai mensia. Nyadi kitai meda ba Job ditu tadi mayuh utai ke nyadi dalam pengidup iya. Au. Tang iya arap ke Allah Taala entadi tauka Jesus Kristus nya enda sigi pemendar utai ke disebut utai ke dikarap ke Job tu tadi. Mayuh orang meh semina tauka bala kaban iya mega tau ngasuh iya nama kebuah nuan ka betuai ke Allah Taala lalu nuan ke nyadi ke baka tu tegal utai ke baka tu bisi penyakit ke datai mayuh berekat ke lenyau. Ba Job ditu tadi, tang Job sigi arap ke Allah Taala. Enda muai semua nya tadi ba pengidup iya. Lemas semua 14 ayat 5. Tang ila sida deka balat takut laban Allah Taala deka setangah enggau orang ke ngasika iya. Ba Job tadi mayuh utai ke ngelaban iya. Tang ku iya, iya nya tadi Allah Taala deka setanah enggau iya. Enti kitai ngira jaku tu, Ba Masmur 14 ayat 5 tu tadi, menyadi dalam Kristus, ti kitai ngira jaku tu ti disebut lebih lebih 2000 lebih taun dulu suba. Reti nya sehari tu jaku tu udah nyadi. Lebuh kitai arap ke iya lalu iya setanah enggau kitai. Lebuh Tuhan tauka Allah Taala udah setanah enggau kitai, nadai orang ulih ngelaban kitai. Au. Nama ke ka iya dalam pengidup kitai? Ni ke penyai iya ka dikereja ba pengidup kitai? Au kitai endang udah dijaga Allah Taala nyentuk dulu suba. Lalu sapa berani ngelaban Allah Taala? Au reti nya sapa berani ngelaban kitai? Au runding kitai iya nya kitai ti ngelaban diri empu menyadi dalam Kristus. Au kitai ngelaban diri empu. Kitai ngelaban menyadi kitai, kitai ngelaban apai indai kitai, ngelaban orang ke dikelala kitai. Nya ke ngasuh kitai enti tadi nyau ngelaban diri empu kitai. Dan enti kitai meda pemendar ke datai Allah Taala enti tadi ba standard pengidup kitai enti tadi, nama-nama utai kereja kitai enti tadi, iya nya kitai enda ulih dilaban orang. Tegal Allah Taala setanah kitai. Poin kedua ba nya tadi, Jesus ukai semina ngajar pemendar, tang iya empu meh pemendar. Au Jesus empu nya ke pemendar enti tadi. Ba ayat ayat 6 Jesus selalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Udah bacha kitai ba nyin tadi. Tang ditu kitai numpu ba jaku pemendar. Ba jaku pemendar. Nyadi aram meh kitai ngelala Jesus enggau lebih dalam agi. Nyadi enti nuan besembayang tiap minggu ninga aja bisi Bup Kudus enda dibacha, enda disilak kitai ba bup ke bukai, kitai semina ngelala Jesus nya asas aja. Erti ditu tadi iya jalai. Iya pemendar, Iya pengidup. Lalu nya temu kitai tang enti bukai kitai enda ngelala entari. Reti entari aram kitai ngelala Jesus enggau lebih dalam agi. Reti nya lebih dalam agi dalam pengidup kitai. Laban lebuh nuan ngelala, nuan udah nemu pemendar nya ba nuan. Chunto kesatu ditu enti kitai meda pemendar ti datai ari pengawa kitai orang Kristian. Apa meda ke datai ari pengawa kitai Kristian tadi. Iya nya hari Minggu. Runding kitai hari Minggu, nama utai ke patut dikereja kitai? Tentu kitai madah, oh besembahyang, sembahyang Minggu. Ha, betul, kitai sembahyang Minggu. Sekemudah enam hari gawa. Ha, ukai nangka tu aja saut iya. Ha, ukai. Reti nya lebuh kitai meda pemendar ukai hari minggu nya bisi pemendar hari satu datai enam nadai pemendar. Nya reti ne tadi lebuh kitai meda ditu tadi nya au kitai lebih dalam agi. Lalu mega kitai meda hari minggu nya lebih dalam agi nama utai ke patut dikereja kitai hari minggu. Ukai kitai sembahyang aja nya tadi. Tang enti kitai meda hari minggu nya lebih dalam agi nama utai ke nyadi. Utai ke dikereja kitai ba hari Minggu entadi. Nya kitai entadi ba pemendar entadi. Ka ditemu kitai. Lalu poin ketiga, Jesus nya pemendar nengah leka jaku. Nengah leka jaku. Jaku-jaku kitai orang ke mayuh bejaku nya tadi. Mayuh madah ti orang ke mayuh jaku nya udu bula nya. Pia lah. Utai ke selalu dinga orang mega kunsi nakal menjako jako orang ke bejual nya bula magang nya. Pia ya. Ha, nya alai enti kita meda ditu tadi nya. Ah, Jesus nya pemendar nengah leka jako, nengah chara ulah iya sereta pikir enggau runding iya tadi. Ba John bagi 8 ayat 14, iya madah kitu. Lalu disaut Jesus tu. Disaut Jesus, ku iya madah. Ti sema aku besaksi ke pasal diri empu, saksi aku endang amat, laban aku nemu ari ni aku datai, enggau kini ke tunga aku deka mupuk, dan kita enda nemu ari ni penatai aku tauka kini ke tunga aku deka mupuk. Nyadi tu nyadika cabaran kitai sehari tu. Lalu jaku tu kitai selalu ninga ba kitai ke nama tu nyadi orang Kristian itu tadi. Mayuh kitai sebaka enggau Thomas tu tadi. Au. Lalu utai ke pelajar kitai tu tadi utai ke betanya Thomas tu tadi ngagai Tuhan Jesus. Mayuh kitai sebaka au menyadi dalam Kristus tadi sebaka enggau Thomas tu. Kelalu enda nemu utai tega enda ngelala sapa Jesus. Au. Ti nanya. Oh, sekali bisi dalam sembahyang. Sapa ngelala Jesus? Lalu petuai sikut nyaut. Nadai kala ninga igat ku iya. Ngumbang ku tu di idup nadai kala meda tauka ninga orang nama Jesus niki ngagai rumah panjai kami ku iya. Nya, keni kitai ka madah ke nya deh. Ha? Sapa Jesus nya tadi? Jadi meda kitai chunto kedua tadi. Tadi Jesus empu udah madah. Udah mega nerang tang kitai enda ibuh ke semua nya tadi. Ha, Kristian sigi Kristian meh ha. Nya. Utai ke ka nyadi dalam pengidup kitai ke sehari tu. Kristian sigi Kristian. Ha, tang nadai bisi pengarap ke Jesus. Nama kebuah aku munyi tu tadi? Mayuh kitai Kristian sigi Kristian. Dek tunga u Kristian dulu suba pederi sanu nia pederi nya suba maptisa kami. Ukai pederi kitai Iban tadi orang ke ministry suba. Au enti tanya pasal Jesus baka petuai nya tadi ke iya. Engka enda ngelala ke lagi. Au dulu kadang madah u kah kah Methodist. Ko petuai siko sekali kami Johor din lebuh kami besembayang lalu madah ku tu sembayang meigat ku iya keh Methodist ku tu ku iya. Sekali tanya-tanya enda nemu tanya pederi ba sida iya pin enda ngelala nyeh nya ngumbai keh. Enti enti sebut utai keh tu pama iya menyadi dalam Kristus au ukai te sebarang te te keh tu tadi. Ti kita meda ba bandir keh kayu tadi oh ukai te sebarang nya tadi. Pia utai ke jako reti tadi nya ukai sebarang meh ake tu tadi madah ke kah Methodist ku iya. Tang iya nama pengawa iya bisi miring au bepigai ke piring tai ke kenya tadi. Oh kami Methodist nadai miring ake ka aku nadai begawai Iban nya ka aku. Oh ukai ati lalu ku nanya tadi empu tadi. Kah nama iya tu tadi? Ka nyekah ke ka merekah kini. Au kitai enda nemu. Au kitai ngeleka ke jaku nya tadi. Au lebuh kitai meda Kristian sigi Kristian tang nadai bisi pengarap ke Jesus ku aku tadi. Au belalau peneba ba jaku pemadah gerija. Au ba berapa lama udah madah ke jaku. Berapa iko sedar ke jaku pemadah nya tadi. Au ba jaku pemadah gerija tadi. Baru iko ngemeratka nya, persediaan nya mayuh jako nya tadi madah tu madah nya tang nadai. Au lebih agi lebuh surat keruling Krismas berapa iko ngemeratka nya bersediaan sida au naka ni pemendar nuan nya orang Kristian tadi. Au nya chunto nya tadi au kitai enda nemu dalam pengidup kitai. Au tang kitai nemu diri empu kitai tadi aku enda ngelala kita bekeni pemendar. Siko kita tang ku ngelala ciri-ciri kita nya tadi aku endang sigi ngelala lalu peneleba nya bisi dalam lebuh ke gawa nyadi pederi tu tadi. Lalu ketiga, ketiga nya Jesus nya pengidup. Nyadi poin kesatu tu semina dalam Jesus meh kitai bulih pengidup ti lantang. Oh, lantang nemu kita pasal pengelantang. Jalai enti kitai selalu gaga senyum dalam sebilik kitai. Ah, lantang meh nya. Oh, lebih ka dalam agi reti oh, kita meda jaku pengelantang. Nama utai ke ulih dalam pengelantang jaku pengelantang nya tadi. Ba Matthew bagi 11 ayat 28. Lalu ku madah, datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat lalu aku ka ngasuh kita lantang. Oh, kita tumpu dat, ba jaku ditu tadi nya datai ngagai aku. Oh, reti nya Jesus madah datai ngagai aku. Ti kita ke lantang. Jadi tu jaku ke ngelalu ke kita datai ngagai semua orang ke lelak antara kita ke lelak ngema utai berat tegal semua tanya dalam pengidup serta beban dosa kita empu tadi. Au charut pikir runding kitai, kitai nemu nadai daya agi entadi. Au datai ngagai Jesus, iya ngelalu kitai, datai ngagai aku ku iya. Ba jaku ayat itu tadi. Au. Matthew bagi 11 28 datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai berat mayuh utai tanya dalam pikir runding kitai. Au tau ngasuh kitai tusut runding. Au reti nya gila ku orang. Au lebuh kitai bisi penyakit tusut runding gila enti tadi au pedis ah. Lelak kitai deka serara ari sebilik kitai ngagai orang bukai mega. Au iya ngasuh kitai datai au ngagai Jesus. Semua dalam semua tanya dalam pengidup sereta beban dosa diri empu kitai tu tadi. Au. Ku nemu kitai tu senang sigi orang dosa. Nyentuk ka aku empu mega au nan sigi bisi dosa. Au tang kitai datai ngagai Jesus. Awak kitai minta ampun ngagai Jesus. Awak kitai ulih dituchi oleh darah darah Jesus empu tadi. Nuan datai ngagai Jesus, iya nya nyadi nembiak iya sereta taluk ke tunjuk ajar iya. Lalu iya deka ngelepaska nuan ari semua beban ke enda ulih ditapi lalu ngasuh pekara nya ngetu. Oh, ngasuh pekara nya ngetu. Pengelantang sereta Roh Kudus iya deka mai nuan dalam pengidup iya. Ti nya dalam pengidup Jesus. Lebuh nuan bisi dalam pengidup Jesus tadi, nuan bisi pengelantang. Nya alai, ati bisi lantang, mua bisi manah cerah, mulut bisi senyum meda orang, utai ke baka nya kitai baka nya tadi nya kitai ka lantang. Semina penguji sereta tanya dalam semua pengidup ulih tanggung ari bantu enggau pengerindu iya tadi. Nya pengidup tadi. Pengidup ti meri kitai pengelantang. Poin kedua dia tadi semina dalam Jesus meh kitai bulih pengidup penuh berkat. Oh, penuh berkat. Jadi menyadi dalam Kristus nya uh, ku mengingat maya aku bisi maca Facebook uh, dikirim ke menyadi kitai lalu ke madah semua kitai nya uh, nerima gaji lalu bisi mega ke enda nerima gaji tang tiap iku kitai sigi nerima berkat ari Tuhan Jesus. Amin. Nya sigi utai ke amai. Au semua tiap iku kitai na sigi ka ke berekat. Pengidup kitai na sigi uh, deka nerima berkat. Ba Matthew bagi 6 ayat 33. Lalu ku iya meda madah ditu tadi lebuh kitai meda kitai bulih pengidup penuh berekat. Au ba Matthew bagi 6 33 lalu iya madah. Kitai giga dulu perintah Allah Taala enggau pengerindu iya lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kitai. Au ditu kitai meda fokus tadi nya giga meh perintah Allah Taala. Au meh jaku bisi lagu nya. Giga dulu perintah Allah Taala. Au tentu kita ingat lagu nya. Kami selalu uh, Sunday school suba selalu uh, lagu nya cukup manah. Uh, giga dulu perintah Allah Taala. Lalu sida ke nitih ke Jesus ngingat ke baru. Nya patut ngenuluka perintah Allah Taala. Au enggau pemendaya atas semua hal bukai. Reti ditu tadi kitai bejaku ke kedulu ke perintah Allah Taala. Ari semua utai bukai tadi. Au. Reti ditu tadi nya ambil ke nyau baka kitai ke belajar atau kata kerja tadi. Kata kerja nya giga. Ha? Kata kerja. Bisi cikgu kita selalu madah kata kerja. Reti nya ngiga. Ngiga tu baka beterusan ke enda ngetu ngiga utai tauka majak enggau naka iya sereta enggau ati ti liat tegal deka bulih utai nya tadi. Au kitai tau meda ba Matthew bagi 13 ayat 45. Au kata kerja tu ngiga semampai ngiga-ngiga. Baka nama tu manuk tadi semampai nama tu ngerauh ngerauh tanah tadi awak ke bulih nama jarum kini kita ke giga iya ngelama tu. Au. Lalu nyadi dalam Kristus hanya Jesus bisi nyebut dua hal ke patut digiga kita ditu tadi. Au, dua hal. Lalu ke satu, hal ke satu tadi nya perintah Allah Taala. Au, kita patut naka ulih. Au, naka ulih awak ke kepimpinan kita tadi enggau kuasa Allah Taala dipadahkan nengah penghidup serta sembiang kita. Au. Enti ku aku entarik baka ni kitai nyembah, muji, ngemelia enggau ngemesaika nama Allah Taala. Enti nya nya ba pengidup sereta sembiang kitai ke ngelama tu tadi. Nyadi kitai patut besampi. Au. Patut kitai nya besampi tadi. Au. Awakka perintah Allah Taala deka datai enggau kuasa ke luar biasa ari Roh Kudus kena nyelamatka orang ke bedosa, kena nganchurka kuasa Sitan, nyuman orang ke sakit enggau ngeninggika nama Tuhan Jesus nya tadi. Lalu hal kedua nya tadi nya pemendar iya ke dipeda kitai. Lalu nengah Roh Kudus kitai patut nangka ulih tauka perintah Kristus nya tadi. Ngembuan pemenah Kristus tetap diserara enggau dunya sereta ngenunjukka pengerindu Kristus ngagai semua orang tadi. Au. Nyadi enti kita meda ba Pilipi bagi 2 ayat 12 sampai ke 13 ba pengidup nya tadi. Lalu poin ke nangkan ke nya semina dalam Jesus meh kitai bulih pengidup ti bisi reti. John bagi 10 ayat 10. Lalu ku iya madah penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup ti belipat-lipat. Pengidup ti belipat-lipat. Nyadi dalam Kristus ringkas aja kitai berunding ditu. Ha? Enti penchuri tauka sitan datai, iya ukai mai utai ti badas. Ha? Ba ayat tadi madah Penchuri nya datai nya iya deka ngenchuri, deka munuh, lalu deka ngerusak kitai enti tadi. Lalu banding kitai ba Jesus datai enti tadi. Ba ayat tadi mega madah ngambika sida bulih pengidup ti belipat-lipat. Pengidup ti belipat-lipat. Pengidup ti beterusan, beterusan enda nemu putus. Au datai ke kemaya kemaya kitai enda nemu. Au ke belipat-lipat. Nyadi ba entara duit ti utai ke nyadi tu tadi aku nemu nama pilihan kitai. Au awak kitai tau bulih pengidup ti lantang, pengidup ti belipat-lipat. Dalam semua nya tadi, dalam Jesus nya tadi kitai bulih pengidup ke bisi reti dalam pengidup kitai. Lalu poin ke bukai, nangka ke nya Tuhan Jesus enda mai penusah tang meri pemaik. Meri pemaik ngagai kitai. John 16 ayat 33. Aku udah madah tu ngagai kita, ngambika dalam aku kita bisi pemaik. Di dunya tu kita kena perinsa tang anang tusah, aku udah ngalahka dunya. Tiap iku orang deka ngiga pengidup dalam Jesus sigi enda kena dalam penusah. Laban Jesus nya enda mai penusah ngagai kitai. Ha? Lainlah enti kitai tu mai penusah dari ba diri empu kitai. Ha? Lalu kitai beterima kasih ngagai Tuhan dalam pengidup ke diatu tega iya udah ngalahka dunya ngarika semua kitai. Oh, menyadi dalam Kristus ngarika semua kitai. Ngarika aku, ngarika kita dia. Oh, ba Jesus entara. Lalu ke pengujung iya menyadi dalam Kristus iya nya kena uh, nama tu ngelempungka semua Tiket padah kitai tadi ke penutup acara ke pagi tu. Lalu kesatu pemadah kitai iya nya munyi munyi ke jaku tuai. Munyi ke jaku tuai reti nya lama idup mayuh pejalai. Reti nya dalam pengidup ke ngelama tu mayuh pejalai ke ditungah nyadi ke nama tu ke pemansang dalam pengidup. Nan sigi amat munyi ku nya tadi. Tang kati pejalai kitai nya kini ke tuju iya. Tang ku iya kini ke pejalai ke nya kitai enti tadi kini ke tuju iya. Laban laban tadi kitai bekunsi ke pejalai kitai reti nya Jesus meh jalai ke patut dituju kitai. Dalam Jesus kitai nemu semua jalai. Lalu kedua Jesus nya pemendar. Jadi kelebih agi kitai ke nyadi tuai gereja enggau tuai bilik lalu kitai mega bisi Selalu madah ngagai sida, lalu ku kitai, tu jaku kitai, Anak begulai manah enggau orang. Milih ke manah budi basa sereta bisi pengarap ke Tuhan. Pia ku kitai. Au, tentu kita au, sama enggau aku mega kini kitai nguing ke jaku tadi nya. Au, semua nya ngagai Jesus ke pemendar. Lalu ketiga, ini ku selalu madah lebuh ku agi sekula suba. Lalu ku iya madah, Enti nuan bebini, au enti nuan bebini, milih bini ke nemu nyumai, ku iya. Au. Anang milih gamal bajik aja. Iya ke nemu nyumai, ti nemu berapi, nemu nguring utai, nemu ngaga kek, nemu ngaga kuih. Au. Ku ini ku suba. Ti ku berunding sigi betul penemu nya. Au, kira aku. Laban nya utai ke tumpu au zaman maya nya suba. Jalai enti nuan nyadi ke indai enda nemu berapi sigi mayuh macham mulut orang sekai rumah dia. Au, nama menjadi enggau indu ke nya. Au, nya ke penemu ini ku suba nya. Penemu iya dulu suba. Au, enti nuan bebini ku iya milih bini ke nemu nyumai anang milih gamal ke bajik aja. Au. Laban enti kitai mansik lebih dalam agi reti jaku nya tadi, nya meh jalai kitai bulih pengidup. Nemu tak ku aku, nya meh jalai kitai bulih pengidup. Berunding kitai enti kitai ngemuan bini ke baka nya tadi, enti ku ini ku nya tadi. Nya meh jalai kitai bulih pengidup ke menyadi dalam Kristus. Sehari tu mayuh cabaran dalam pengidup. Au mayuh cabaran, ukai siti cabaran dalam pengidup kitai. Lalu kitai meda Jesus nya meh pengidup. Laban enti sapa orang ke datai ngagai Jesus deka mega bulih pengidup. Au, nya alai nyadi dalam Kristus nya alai take ulih kunsi ku pagi tu ngagai kitai nya alai au besampi semua kitai. Nya alai awak kitai semua bela besampi dalam tiap iku kitai lebih agi nya ngari ke gerija Methodist Iban Sibu Jaya meri selamat indai selamat hari indai ngagai semua kitai ke gela indai kita ke gela bini ke nemu nyumai ku ini ke nemu nyumai anang iya majik ku ini ku suba panjai reti jaku iya nya. Nyelai selamat hari indai, nyelai minta ampun au kami ke anak ti selalu ngenusah kita ke indai. Nyelai selamat hari indai ngagai indai ku Duri anak Hiang nyengka bisi meda din kini ninga selamat hari indai ngagai indai anak ku Duri Bayan Penguang au awak ke bisi daripada kitai ba Facebook tu au. Ngagai semua kita ini indai duduk dia. Au tuchum-tuchum kita ba bilik dia au. Au tuchum pangan diri. Okey, terima kasih nyelai sampi kitai. Au awak kita nyerah ke tipu anggai dengan Tuhan. Sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke madu kuasa terima kasih. Ke pagi tu Tuhan awak ke tiap iku kami berterima kasih ke jaku nuan. Ke cukup manah, ke cukup luar biasa ke pagi tu Tuhan. Ke mai kami ngelala nya Jesus nya nyadi ke jalai pemendar enggau pengidup kami. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, terima kasih ke semua pengidup ke udah diberi nuan dalam semanjai minggu tu. Nyentuk ke sehari tu Tuhan ba hari minggu ke endur alai kami mega ke besembah. Muji ngemulia ke mesai nuan ke pagi tu taja kami enda ulih begelumu tang kami bisi gelumu Ba diri empu kami sebilik Tuhan. Nyadai Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, kami nyerahka tiap iku sembahyang kami tu Tuhan, iya nya berekat ke Nuan. Kelebih agi Tuhan lebuh kami besampi ke timpuh tu mega Tuhan, awakka Nuan ninga ba tiap iku kami ngena sigi meri terima kasih dalam semua pengidup kami udah. Nuan udah nyelamat, udah mai kami mansang lalu mai kami pulai baru mega Tuhan. Nyadi Apai ke Pemadu Kuasa, Kami besampi enggau tiap iku sida Tuhan ke nembiak Nuan, ke bekereja mega Tuhan. Awakka Nuan Tuhan semampai ngiring sida baka ke ngelama tu mega Tuhan. Awakka sida nadai ati ke tusah ti ke nangi dalam semua utai ke lebih agi ba penyakit ke timpuh tu mega Tuhan, tang Nuan nyadika kota, nyadika jalai sida mega Tuhan. Awakka sida iya nya meruan ba Nuan. Dalam pejalai pengidup sida ke nunga dalam kereja, lebuh sida mansang enggau sebuah sida pulai ba endur kereja sida mega Tuhan ke besaum ke begulai enggau orang, Tuhan nuan nyadika selamat ba pengidup sida iya. Awakka sida iya lebuh ke mulai kediri Tuhan. Nya ulih kunsika berekat ba sebilik diri empu sida iya. Tuhan Apai, pia mega kami endang besampi ke semua anak-anak nuan Tuhan ba pengidup sida iya, benung ke agi besekula mega Tuhan, ba peringkat ni ba pengidup sekula sida iya. Tuhan kami enda nyerahka semua tiap bengkah pelajar sida mega Tuhan ke diatu taja sekula enda dibuka. Tang bisi sekeda mega Tuhan belajar nengah utai ke dikirum cikgu sida nengah WhatsApp, nengah email mega Tuhan. Tang bekeni ke mega ba tiap iku orang ke ba rumah panjai tauka udah pulai ke menua ke enda nadai lain mega Tuhan. Tuhan kami enda besampi awakka nuan meri nya penemu penau nengah sida anak tu mega Tuhan dalam pengidup pelajar sida iya. Awakka sida meruan tekun dalam pengidup pelajar sida iya. Meruan arapka nuan Tuhan ke meri penemu penau ba pengidup pelajar sida iya. Awakka dudi hari Tuhan sida tau disikap nuan. Nya nyadi orang ke badas ke taluk ngagai nuan. Nya bisi pengidup ke chukup manah mega Tuhan deba tiap iku sida iya mega. Ya Tuhan Apai, Allah Taala ke Meda Kuasa, Tuhan kami besampi mega nyerah ke tiap iku orang mega Tuhan kelebih agi ba menua kami tu mega Tuhan. Tiap iku sida ke udah betulung ke nengah semua pemakai ba tiap bengkah daerah kami mega Tuhan ba menua kami. Tuhan meri terima kasih ke semua utai nya mega Tuhan ke diberi nuan nyadika berekat ba tiap iku sida mega Tuhan ke nembiak kami mega. Nyadi Tuhan awakka nuan merekatka sida mega kelebih agi bala sida nurse, dutur ke bekereja betungkul lumus mega Tuhan pia mega bala polis, bala sedadu askar ke bukai mega Tuhan ke benung betugas mega Tuhan. Tuhan berekatka sida iya. Awakka sida dilindung ari semua penyakit tu ke mai pengerusak dalam pengidup sida Tuhan. Nuan nyadika kota, nyadika dinding ba pengidup sida. Benung sida bejalai, benung sida mega Tuhan betugas mega. Tuhan bisi enggau sida. Awakka nuan meda Tuhan meri pengering ngagai sida iya, meri sida pengelantang, awakka sida iya meruan liat ati ba pengidup sida ke nunga bekereja ke timpuh tu mega Tuhan. Nyangka jam bekereja kalu lebih mega Tuhan tau mai pengelelak, tau mai sida iya mayuh macham pikir runding mega Tuhan. Tang nuan Tuhan mai sida iya ke pengelantang, mai ke tanggungjawab sida iya mega Tuhan, ngereja ke tanggungjawab sida iya. Nya alai Tuhan kami minta nya budi sida iya mega Tuhan, nya basa sida iya mega Tuhan, kami semina madah ngagai nuan, nuan Tuhan ke tau merekat. Ke tiap iku sida mega Tuhan, Tuhan Apai Pemadu Kuasa. Pia mega Tuhan, kami besampi ba tiap iku semua nembiak Nuan Tuhan. Nya alai kami beguna ke penyaum Roh Kudus Nuan ke ngereja dalam semua perengka tubuh ngisi kami, awak kami semampai gerai, semampai kering mega Tuhan dalam pengidup kami. Tuhan kami ke timpuh tu mega nyerahka ngagai nembiak Nuan Tuhan nya Anyi enggau bini iya ke enda entu gerai ke timpuh tu mega Tuhan. Jai berekat ke seduai tu mega Tuhan. Awakka penyau Roh Kudus nuan Tuhan enggau dalam semua perengka tubuh enggau isi mega Tuhan. Awakka nengah pemakai nengah ubat ke bukai nyadika penyuman nyadika pengering pengerai ba seduai tu mega Tuhan. Awakka ulih ngereja ulih ngereja ke tanggungjawab baka selama mega Tuhan. Awakka Nya dalam semua pengidup ke ka datai mega ke mai berekat mai pengelantang ba pengidup anyi enggau bini tu mega Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa kami besampi mega ke uh, mak menyadi kami mega Tuhan nya Asun Paing nya Beta Ngindang ke timpuh tu mega Tuhan ba hospital lebuh ke tepangka kena nemu diri timpuh tu mega Tuhan empai mega sedar dan kami ngelala penyuman ke datai ari Nuan Tuhan. Nya Roh Kudus Nuan ke ulih ngereja ke utai luar biasa mega Tuhan. Nya alai Tuhan awak ke Nuan besaum nengah Berita Ngindang tu mega Tuhan ke benung ba Hospital Sibu dia. Nya alai Tuhan berekat ke iya, berekat ke senua semua utai ke datai nengah semua perengka tubuh enggau isi mega Tuhan. Baik ke ubat, baik ke jaku, baik ke sampi kami ke ngelama tu. Awak ke iya ulih sedar, awak ke ulih ngelala, awak ke semua perengka tubuh iya tau idup mega Tuhan, tau begerak mega Tuhan. Nya alai kami besampi ngagai bala sida mega sebilik Tuhan awak ke sida endang. Nadai pengirau tang nyerahka semua pengidup tu Tuhan nya ngagai Nuan Tuhan. Awakka sida Nuan Tuhan ngelantangka sida, meri sida pengering, meri sida sunpayan tu pengeliat ba pengidup sebilik tu Tuhan. Nya alai pia mega Tuhan kami minta awakka nengah nurse, nengah dutur ke meri ubat tauka nama meresa iya mega Tuhan. Semua pemandai peminta nuan datai ari nuan ke mai iya tau angkat tau gerai ke begunsi ke semua pengidup tu enggau sebilik iya mega Tuhan lalu telapai pia mega kami enda besampi ba tiap iku menyadi kami ke bukai mega Tuhan ba hospital dia tauka ba rumah panjai bisi ngenat ke pemedis Tuhan gerai ke sida suman ke sida mega Tuhan Tuhan apai meri kuasa Tuhan kami besampi terima kasih mega Tuhan ke menua kami mega Tuhan anya ke timpuh tu mega Tuhan nadai utai ke tau ngerusak laban kami nemu Tuhan nuan ke nyadi ke selamat kami nya alai Tuhan bungkus sama kami ngena darah nuan awak ke tiap menua kami mega Tuhan anya ke lebih agi ba penyakit covid tu mega Tuhan awak ke nuan ngelenyau awak ke nuan nganchur musnah ke nya mega Tuhan ke penyakit igi covid tu mega Tuhan ke datai ba menua tu ke deka dibunuh nuan mega Tuhan ngena kuasa nuan. Awak tiap iku kami kelebih agi ke pejalai pengidup kami kini ke tunga kami mega Tuhan kami nadai nadai pengirau laban nuan Tuhan ke bekuasa ke semua nya dalam pengidup kami. Ya Tuhan Apai ke meda kuasa sekali agi Tuhan kami enda nyerah ke semua utai bukai mega Tuhan. Ya jari nuan ti pemadu kuasa. Ba tiap bengkah sebilik kami nyangka enda ulih enggau, ba tiap iku kami ke begempuru ke sehari tu mega Tuhan. Lebuh kami nyebut nama tiap iku sida iya, Nuan Tuhan udah nemu dini endur pengidup sida iya. Jalai berekatka sida mega Tuhan ba pengidup sida iya mega. Jalai Tuhan Apai kami sekali agi Tuhan beterima kasih ngagai Nuan dalam semua pengidup kami udah. Lalu pia mega Tuhan Apai beri kuasa. Kami nak besampi ba timpuh tu Tuhan, inya hari indai. Kami nak besampi nyerahka semua nembiak Nuan mega Tuhan ba tiap iku orang ke dikela kami, ke digela kami ke indai sida mega Tuhan nyadika indai kami. Nya alai Tuhan pementas sida mega Tuhan nadai ulih dibalas kami ke udah ngibun, ke udah ngintu kami. Nya alai Tuhan semina berekat kangau ngagai Nuan Tuhan ke ngasuh sida diberekat. Ari semua perengka tubuh ngisi pikir enggau runding sida ke ngintu ke ngiring nyadika pemela dalam sebilik kami Tuhan. Nya alai Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa ke menyerahka semua pengidup sida iya ngagai jari Nuan mega Tuhan. Nya alai ke pagi tu mega sekali agi Tuhan ke semua utai ke bukai ke enda ulih disebut kami enggau nyawa tinggal. Nuan lebih agi nemu Tuhan ke pagi tu. Nuan lebih agi nemu mega Tuhan dalam semua utai ke guna ba pengidup kami. Lalu kami nyerahka semua nya ngagai jari Nuan ti padu kuasa. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Ya sampi kami. Ya sampi kami. Dinga kami Tuhan. Lalu beri berkat. Amin. Sampi kita nyambut jaku berkat. Tuhan Allah telapai baru kuasa. Terima kasih Nuan Tuhan. Nyadi ke jalai, nyadi ke pemenda, nyadi penghidup ba tiap ikut kami. Ke lama tu mega Tuhan. Lalu kami minta penyau Roh Kudus Nuan, Ruhan ngintu ngiring ba tiap iku kami ke pagi tu, ba rumah panjai, ba ba sebilik kami, ba tiap bengkah gerija menua ke bukai, ba sitak ke bukai. Tuhan awakka penyau Roh Kudus Nuan meh ke tau ngibun ngiring nyadika berekat ba tiap iku kami mega ke pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Okey, terima kasih tembok sembahyang kita. Tuhan berkat ke semua kita. Kitai bisi jaku pemadah nya aus ke tu. Kira kira kopi lo tadi enggai nyadi. Ah, dengirup dah ketot ke kopi. Dan eh. Ah, jaku pemadah kitai peda kitai dia ah, nyalai ah, jaku pemadah minggu baru kitai bisi sembiang live streaming baka sehari tu. Ah, mindah betagang PKP. PKP ari 18 meh pengambis. Enda tentu maya au nyelai bisi mega madah ke bukai ila engkah kitai ba page kitai nyadi enti kitai bisi live baru nya kitai madah dia tumu lalu kitai enda nemu ke maya kitai ulih sembahyang taja kitai badu nyangka ngetu 12 hari bulan tu kitai enda nemu minggu ke datai tau kitai bisi begunaka SOP kena kitai besembahyang nyangka kitai minta kini ari opis besai kitai beda bisi jaku pemadah bisi jaku pemadah ila nyamai kitai madah nyelai awak kita selalu update ke ngagai ngagai page kitai empu ba Facebook kitai. Lalu kedua nya minta kita mih ke pemeri kitai baka selama meri kita sembiang minggu kita mih kita meh kitai bisi ngelumu baru kita tau nama tu mai tauka bank in pemeri kita ba AmBank nemu akaun bisi dia nemu akaun AmBank kitai 238 201 2011852 kitai ingin ngena nya akaun kitai ba Sriwijaya AmBank. Lalu ketiga dua minggu dah pada tu ketiga minggu makai malam gereja menua kitai di nama tu ditunda ngagai bulan-bulan ke ka datai. Au minta kita ke bisi tiket nya kita nyimpan dulu au. Ila bisi jaku madah baru maya kitai ulih makai uh, dinner ke kitai au selalu didinga kita dinner au makai uh, begelumu bala mayuh kena fundraising au gereja kitai. Uh, keempat minta semua kita na pansut au pansut keluar mimit tau ga au. Anang pansut bala mayuh. Kita sebilik anang mai anak-anak kemit. Au, stay at home kurang awak kita selamat. Kita enda nemu au penyakit tu enda peda au munyi ko tuan jaku aku tadi sedadu ti peda nyamai nimbak aku iya anu aku. Au sida kena nemu meda ngena cermin mata kena nimbak. Pia ne tuan. Tawa ai dia. Lima uh, minta kita like Klik ba Facebook ditu au enda kita meda alu like bisi tanda lop nya nyak nyak pun magang nya dia au awak ke iya semetik semetik nya dia au nyak kita memagang au enda malu nya like au selamat pagi nama nama au dia au gereja Methodist Iban Sibu Jaya Page au kami ngari kereja Sibu Jaya meri selamat hari indai ulih kita kita. Bisi ka bejako ngagai meri sama indai ngagai diri Dian sama indai ngagai indai dek Jiri nyadi wakil kita Datuk Abusin kin ha. Jadi sebut. Sama hinai maleha, maleha je sebut. Dah. Okey, masih nya jaku madah kita. Tuhan berkat ke semua.